Di mana ini ya gua? Aduh, yalah. Cu. Cucu. Siapa ono ya? Aki-aki. Gua samperin lah. Lah. Nih, Kong. Ngapain, Kong? Hah? Ngapain, Kong? Cu. Heeh. Kong minta tolong, Cu. Minta tolong apa, Kong, emang? Cucu mau nggak bukain tali pocong engkong? Ya. Kong udah nggak kuat di sana, Cu. Lah. Lah, hilang. Kong. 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 Ada. Kong. Aduh. Aduh. Sudah. Ngimpi gua. Aduh. Gua temu kong gue ini tadi ngimpi. Aduh. Minta tolong sama siapa nih ya? Malah ngimpinya pocong lagi sama ini kong gua. Sama si Kiwil kali ya. Minta tolongin ntar ya. Makanya sama orang lagi. Udah agak warung, ang udah tutup. Oke banget ini nggak corona orang gigi corona, gigi corona. Ya acara orang takut mati. Teh gua ini pengen cari ayam aja cari ya. Cici cici ya. Ah, jangan ah. Ini anjing. Aduh. Wangi. Wangi, wangi, wangi. Aduh, aduh, aduh. Ah, mah baik mah gue sih ah. Wangi begini. Ah, mendingan gue main ya ke Aceh ya. Siapa tahu aja sebentar mencari rokok nih. Hati murid gue. Mana ya? Si Kiwil. Yalah gua mah. Minta tolong ini gua. Orang biasa-biasanya ini dia. Biasa menongol be, biar kata atlek itlik be ke jalannya, gua demen banget. Gua pengen selempang be kalau dia lagi di warung mahnya. Loh. Ono kan sepedog no. Gua tungguin datang juga. Mau kagak dia nih nolongin gue ya. Lanjut ke sini. Iya nih, apa nih? Kok duduk gue dulu. Ya elah. Coba nih, pegel pegel gua. Apaan? Bagi gue rokok ini rokok. Ini lu ngerokok mulu udah anak nenek ya. Nih, ini apa? Acem-acem mereka nih. Cabut kencingnya kan gitu. Los lah. Cek cokoknya gini aja, kok aki-aki nih, Mi. Ih, apa cuma. Ya, daripada orang sama sekali ngelepus. Ya, cokoknya gini yang parah banget cuma. Tuh, Koreknya begini aja koreknya. Emang nyai ini. Nyala lah. Ya, Bego. Coba banget, coba banget. Nih. Udah kali ini tuh. Habisin rokok mulu saben hari. Tawan lagi ngkak begini. Ini gue minta tolong ini. Coba ngapain yuk? Coba ngapain? Coba ngapain? Coba ngapain gue yuk? Ya, yalah. Gue beneran nih minta tolong. Coba ngapain ya? Gue habis ngimpi tadi. Mimpi apa sih? Mimpi apa? Mimpi engkong gua minta bukain tali pocong. Di pocong gitu. Ikat nih. Ini aku. Itu. Iya, yang kayak lu juga sama. Diem banget, diem banget. Ini pocong sih. Iya emang gitu mimpinya. Gimana, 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 gimana? Pokoknya tadi gue pegang, minta bukain katanya tali pocongnya gitu. Takut, takut, takut. Ya lu masih takut baik, siapa lagi kalau bukan lu? Ayo dah. Lama Takut banget. gue, takut, Anterin gua. takut, takut. Aduh, aduh. Elah, gua mah punya temen. Elah. Yang gue apa, yang gue, yang gue. Ayo. Nih, udah sampai nih. Gue yang cepat, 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 gue Ya ya. emang udah sampai ini tempatnya. Takut, puyang aja, puyang gue. Udah, Puyang aja. aku sih. Puyang aja. Sanggup gua. Udah ayo. Puyang, Gua minta tolong bukain ya gua. puyang. Aduh, kan gua kata juga. Oh, lu bukain. Aduh, jalannya begitu sih, bego banget gua. Terus, udah. Takut gua. Udahlah tidur sini be lu, jangan pulang lu, temenin gua. Di sini deh. Di sini. Udah tidur sini dah. Enggak. Oh. Mana kek lah. Nggak mau itu deh. Anjing. Ini apa? Ini. Ya elah gua. Aduh. Ini udah dia lagi baik gua. Aduh. Elah. Bisa apa gua lo? Ya. Aduh.